Ya, sebelum mulai jangan lupa di-subscribe dulu, guys. Warkop Damusnya ditonjok, tonjok kayak gini, kayak gini ya. Ah. Thank you. Deh, ari jam 9 lo, sok ka pos tu, sahur sampai jam 1-an lah. Masak agak ko. Sudah elok mah kono. Weh, sahur malah. Bara hari? Ah, 10 lah tu. Ndeh, lanjut dulu deh. Halo. Weh, nak sahur ko. Sahur lek, lek tak lah. Oi, sahur. Bara hari baru? Alah, 4.30 baru. Sa lalu salayang kan. Tonton jago lah, wek. Wek 2 minit, wek. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. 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 Jam bara hari ko? Den ndak ado sahur lah. Mati den. Tu jadi sahur do, nak do, do. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, sampai sahur. Tinggi mana? Yuk lah. Wah, ado lalu lah. Indak, tengah suah tanggang lah. Iyo, bara ko? Macam. Tapi urang sahur jam 4 nah. Iyo, hari ko jam 1, lamo kan. Lanjut. Semangat lo jago sahur ko ah. A few moments later. A few inches later. Bang, awak lah takantuak. Tadi jam 3 sahurnyo. Sahur jam bara sahur? Jam 4. Jam 4 sahur. Tak sah puaso, tangguang santai main lah. Takantuak, kalau tasasak ko nak baa tu? Aduh, harus jam 4. Lah sabanta, main santai, tunggu. Santai. 2 hours later. One eternity later. Baso. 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 Sahur. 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 Sahur! Makan. Baso. Baso. Makan. Eh, tarang. Eh, sahur.